Primeiru-Ministru Xanana husu Ministériu Komérsiu Indústria atu promove produtu lokál durante feira iha Dili ne'ebé hahú ohin, loron 15 to'o loron 20 fulan Maiu tinan ne'e. Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão husu bainhira hala'o enkontru ho Vise-Ministru Komérsiu Indústria, Augusto Júnior Trindade, iha Palásiu Governu Dili, tersa-feira, loron 14 fulan Maiu tinan 2023. Hafoin enkontru ho xefe governu, Augusto Júnior Trindade informa, enkontru ne'e hodi atualiza preparasaun feira ne'ebé sei hala'o iha Dili, hahú ohin loron 15 to'o loron 20 fulan Maiu ne'e, no Primeiru-Ministru mak sei abertura feira refere, no xefe governu mós husu, produtu hirak ne'e tenke produtu lokál duni, ne'ebé mai husi munisípiu sira. Ohin mai hasoru Sua Exelénsia Primeiru-Ministru atu update de'it kona-ba preparasaun feira ne'ebé atu halo iha Dili, hahú husi dia 15 até dia 20. Ami halo tiha ona ho munisípiu hotu, i Sua Exelénsia akompaña hela prosesu sira-ne'e hotu, i husu Sua Exelénsia para aban atu fó mensajen ruma iha feira ne'ebá, i Sua Exelénsia hatete dehan prontu para abertura ba feira ne'e. I Sua Exelénsia husu para produtu sira-ne'e sei bele produtu lokál duni, i mai husi munisípiu ka mai husi postu ne'e, tau netik símbolu ida katak ida-ne'e mai duni husi postu ida-ne'e, ka ida-ne'e mai duni husi munisípiu ida-ne'e. Para ita hatene katak oke, afinál feira ida-ne'e ba ita-nia produtu duni, produtu lokál. Primeiru liu mak ita hatete, ita koñese katak ita-nia produtu ne'e orgániku, produtu ne'e ho kualidade ida aas, maibé ita mós presiza mobiliza para oinsá hasa'e nia kuantidade ne'e. Entaun ida-ne'e mak ita haree hela para oinsá bele lori mai merkadu. Ita la lori mai merkadu uitoan-uitoan, depois wainhira merkadu presiza fali ita-nia buat ne'e la iha, ita-nia produtu ne'e la iha. Entaun Sua Exelénsia husu para liuhusi feira sira hanesan ne'e, ita hatudu ona orijinalidade produsaun husi munisípiu ida-idak nian, postu ida-idak nian tenke tau iha ne'ebá. Enkuantu orsamentu ba feira iha territóriu nasionál hamutuk 600.000 dolar amerikanu. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.